Hello and welcome back to my channel. Aji tu hoile PM Vishwakarma laga update ani na koi thake, etu karne etu la latest update ani de ase de. Apni la loan approve hoise na hua nai check kuribole la video moi banai kena ase. Last time etu moi description te video link rakhi dibo, etu ke sai lobi. Sai kena jodi apni la loan tu approve hoi kena ase koile tu ki kuribo lage etu moi eta dekhai ase. Apni ena check kura time te apni la loan tu approve hoi na paise na, gram panchayat level te, bosti la level te, nohole etu town, etu ward level te approve hoi na ase koile tu apni etu form loi lobi, etu second phase verification form na, moi poila bi koi na ase, hoile bi etia bi ani di ase. Aji la olop alag ase de, poila la ke refer kurisile tu olop correction di na ase. Etu apni la hate etu thakise koile tu etu hoi jabo, etu wala nohoi na purana wala ase koile tu etu wala loi lobi, apni ke kunba banai dise, tai la hat pa loi lobi. Ena hoina tate town la hoile tu ward chairman aru EAC, ADC khan pa sign kuribole thakibo, aru VLE na, etu khan pa sign kuribole thakibo, CSC VLE khan pa. Etu sign kuri kena district industry office te submit kuribi etu niju laga. Aru bosti khan la bi niju gram panchayat level te approve hoise na hua nai poila etu sai lobi. Etu bi same hobo, kena check kuribo, etu video link te thakibo. Apni la approve ase koile tu video etu link ke sai kena approve hoi na paise koile tu apni bi etu form lobi. Etu la form dekhai di ase. Etu ke chairman panchayat, gram panchayat chairman pa sign kuribo aru VLE, CSC khan pa sign kuribole thakibo. Etu sign kuri na etu bi apni industry office te second phase verification form ase de etu. Second phase verification karne apni la loan aru bi verify kuribo karne etu industry office te submit kuribi. Etu submit kura piche te jodi apni la approve hua nai koile toh etu la link bi banai, video bi banai na ase de. Last time moi etu bi link, video link description te rakhi dibo. Apni la toh approve hoi na ase koile toh etia koa nishina etu submit kuribi, kura time te tahan etu verify kurina apni ke training matibo. Etia tak training ke kile namati na, nohole ki hoise na koina huti thake, etu karne training tu etia toh Dimapur te toy making la training loi kena ase, May mohina te. Moi video, picture olop dekhai ase. Tahan tu May mohina te etu training loise. Aro huna hisab te Mon district te bi Aboi te hua nishina ase. Moi etu la picture khan tu pa nai. Hoile bi hoi kena thakibo. Aro etu khan hoi kena nohole ba nijor district te kunba hoi kena, moi la district te hoi kena moi ke kile mata nai na koina confuse hua khan thake. Aro manu ke matise, moi ke kile mata nai na koa khan thake. Etu khan tu hoile apni khan eku ena chinta hole kam nai. 18 traditional trade laga etu under te ase. To apni la group tu kuntu group ase, etu toy making hoile tu toy making group te matibo. Aru etu bi apni la nearest center ke matibo. Aru apni tu jharu bana manu ase, nohole tu apni tu kapra dholai, nohole blacksmith ase koina ki apni ki submit kurise, etu la group hisab te matibole ase. Etu karne apni ke etia verified hua piche te tahan matibo. Oh, tate eneka training ase, tate ahibo paribo nai koina, nohole tate ahibi koina matibole ase. Etu time te apni tate jabole ase. To manu ke matise, moi ke mata nai, apni ke mata nai koina eku chinta nokuribi. Para tak etia laga verification approve hoina thakibo lage, second phase bi approve hobo lage. Etu piche te apni ke tahan phone call kuribole ase. Etu karne etu check kuri rakhibi. Approve hua nai koile tu kena approve kuribo aru kunba kuribole ase, etu bi video banai na moi last time banai na dise. Etu karne etu la video link bi moi description te rakhi ase, tate sai lobi. Buja nai koile tu comments kuri dibi, likhi dibi, etu ke moi olop reply kuri dibo. Aru bujise koile tu manu ke bi najana khan ke bi madad kuri de koina etu video aji tu short pra etu ani di ase, latest update, PM Vishwakarma la. To etu hobo, to aji karne to imane hobo, sai dia karne thank you. Next video log pabo dei. Bye bye.